Ar ôl mewn gofnodi eich cyfrif ar PW, dewiswch hawlio gwaith cyfalaf. Bydd yna'n gofyn i chi ddarllen y negeseuon allweddol canlynol yn ofalus cyn i chi symud ymlaen i hawlio gwaith cyfalaf. Ar ôl i chi ddarllen y negeseuon, cliciwch nesaf. Bydd yna angen i chi ddewis y contractor ydych am hawlio eitemau gwaith cyfalaf ar eu cyfer. Er enghraifft, ar hyn o bryd, mae gan y cyfrif hwn ddau hawliad. Ar ôl gorffen, cliciwch nesaf. Yr adran nesaf yw'r gweithgareddau sydd ar gael i'w hawlio. Mae angen i chi roi tic yn y golofn hawlio'r gweithgaredd hwn ar gyfer pob gweithgaredd unigol rydych am ei hawlio hyn o bryd. Ar gyfer pob gweithgaredd, bydd y swm cymeradwy yn cael ei gopio i'r golofn nifer a hawlir. Gallwch deipio nifer llai yn y golofn nifer a hawlir os ydych yn dymuno, ond ni chewch hawlio nifer uwch. Enghraifft o hwn yw gosod gât mewn man 4 metr. Rhaid chi hefyd nodi dyddiad cwblhau ar gyfer pob gweithgaredd yn y golofn dyddiad cwblhau'r gweithgaredd. Ar ôl dewis yr holl hawliadau sydd ar gael a sicrhau bod ei niferoedd yn gywir, cliciwch nesaf. Rydych nawr ar y cam lle byddwch yn cyflwyno eich hawliad gwaith cyfalaf. Rhaid i chi sicrhau eich bod wedi dewis y gweithgareddau addas i'w cynnwys a bod yr holl fanylion wedi cwblhau'n gywir. Gwiriwch hyn cyn symud ymlaen. Rydych nawr yn barod i gyflwyno eich hawliad, ond sicrhewch eich bod wedi darllen a deall yr holl nodiadau perthnasol sy'n ymwneud â gwaith cyfalaf glastir yn y contract glastir cyn cyflwyno'r cais. Yna, mae angen i chi ddewis y ddau opsiwn ar waelod y ffurflen mewn perthynas a chyflwyno ffotograffau a geotag a chytuno i'r datganiadau ac ymrwmiadau. Wrth lanwytho eich ffotograffau a geotag, mae angen i chi ddarparu lluniau cyn ac ar ôl y gwaith. Yn yr enghraifft hon, byddwn yn ei lanwytho drwy'r ddewislen lanwytho dogfennau yn yr hafan. Diolch am wrando.